Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 4, versikulo 18 kan 19. Mayarig iti bannawag ti dalan, apag naan dagiti nalintag. Romanyag a romanyag, agingga a makatangkayagan ti init. Ngam nasipngat akas iti rabii ti dalan, dagiti managdakdakas. Maitiklub da, ngam di da makita, noan niya tinakaitikluban da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kenbya. At datayon diti kalsada nga dayo kadagiti kabalbalayan. No da sumunga dalugan, ibalangan tayo ti dakkel kayo. No agsardeng tilugan, unagen tayo, ket alaan tayo dagiti kwarta kas kada cellphone dagiti pasaheros. Mariglado dayta, alibtak lang ti kasapulan. Agbaligi tayo nga ta. No ngay, adaw may apulis. Igaraw mo manen ti ginatakrot mo. Agalibtak ka. No maala tayo ti kayat tayo ang maala. Pumanaw tayo at dagos ito eh. Kaslasan ka lalaki. Takrot. Agnanayon tayo kadi akas toy. Agsasaad iti lumabas alugan. Tanya kumabay. Awan ti sabali at trabaho tayo. Sana mga anti-pamilya tayo na awan tayo pagsapulan tayo. Awan pa'y nga rod may gatang itiarak. Saan mo't amabalin adawatan tiarak? Awan ti agkutigan agriyaw. No diyo kayat timangan iti bala. Hala, iyawat yo. Amin abagyo. Darasong nga iyawat tibag mo. No di mo kaya't at tumayab ti banga-bangam loko. Ay, pasensya ka. Bumalaang matikar ka tibag ka. Oray mo ma. Iyag mo. Tanalaingak-ngag mo ma. Ha? Ibarsak yu dagiti bagyo iti tanga. No diyo kayat amabtak da ito abas. Hala, agawan nyo. Agawaan nyo. No diyo kayat abumtak da ito abas. Ado, tinaala tayo kadagiti pasaheros. Una, dapay cellphone. Sinalbag. Agriring dagiti cellphone. Ala, agawaan nyo nga ikatan dagiti SIM card. Darasong si kasi mo. Tulungan nak amang ikat ka dagiti SIM card dagiti cellphone. Wen, tulungan kan. Ala. Intayo at dagos iti gayam ko. Tiya gayam ko nga gat-gatang iti cellphone. Masapol may dispose tayo at dagos na kitoy. Ibati tayo tinapintas a cellphone. Takukwa tayon. Mabalin latamay. Mangpili kayo iti kukwayo. Taintay to ilako ti daduma. Nalaing da dya agayam ko tamo na ti aramidan na may papan kadagiti cellphone. Uy, Simo, anyang itar aramidan. Agpili ka wano saan. Nangalaang iti ado akwarta anakitak iti bulsa ti pantalon mo. Bingay ko day jay, bakit? Bingay mo iti? Sabali samot daytan. Naggapwam ngamin idi kalman. Parbangon ka na simbang pata. Apay ang nagaduti sa lutsud mo. Alaam kit din tay dulin mo. Kaya't ko amaamuan no sa dino tinagtaudan ti kwarta. Saan mo nadamagan? Basta bingay ko.
Awan ka di ti karbengak amang mo. Noan niya tinagtaudan ti kwarta nga ited mo kanyak. Kwa. Nangabak iti kasino ti gayem ko. Balato ka no dayta. Nagdakkelan ngay, no balato ako nam. Nakaumay kamot dito'y balay, Lilia. Ada ka di masapol mo. Nangag mo ka ti padamag ija radyo. Ay nanakaamak. Ha? Apay, anya ti padamag ti radyo. Ada ka nung nagsaad iti bas iti rabi Inala da amin a kwarta ken cellphone dagiti amin a nakalugan. Anya? Nabigbig da ka di dagiti managdakdakas. Nakamaskarada ka no amin. Di da nayawag adagos iti pan nakabagi ti lintag, taawanan ti cellphone da. Sinamsam ka naw dagijay ama nagdakdakas. Ay na, matiliw da kumaa. Tapno mapukaw dagita managdakdakas. Day ti parikot iti kagimongan. Nasa umon. No asino kat dagita Nakaumay kayo mat, nanang. Sumurot kayo kadi iti papanak? Mayak, da umay kalapdan iti panggap mo nga agbiyahe. Apay alapdan nak. Ada kadi importante nga aramidan tayo, nanang. Adamot nisi mo di tabalay. Amangan no adamot mangsaad ka na kayo iti kalsada. Mangsaad? Asino kumamat? Adda ka no nagsaad iti bas iti rabi Inala da ka no amin a kwarta dagiti pasaheros. Anya? Asino ngay nga tadagijay ama nagdakdakas? Ay, jak mo, anak ko. Ipagarup siguro dagita ama nagdakdakas. Ama kalisida iti pangukuman ni Apo Diyos. Simo, apay ka di ama ikulkulang ka. Manipod pimanaw ni nanang dito'y balay. Pampanunutok nga minti imbagan. Asaan ang makalisi iti pangukuman ni Apo Diyos ti managdakdakas. Pudno ti imbagan ni nanang. Awan ti managbasol ang makalisi ka ni Apo Diyos. Malaksid laeng no agbabawi kan agbalbaliw. Nakaamuan ni nanang iti imbagana ang napasamak idi may sa Arabi Impadamag ka no ti radyo. Awan ti managdakdakas ang makalisi iti lintag. Impadamag ti radyo? Di da ka di amo no asino dagiti managdakdakas. Saan da nga amo kasano nga ta? No siyak mat tinagbiyahe kat masaad tinagluganak. Kat alaan dati kwarta kan cellphone ko. Kat saan mo ka din napatuloyan ti agbiyahe? Wensa. Amangan no addamang saad iti pagluganak. Ay, malagip ko gayam. Naggapwam ka di, idirabi Hello. Hello, Mang Poldo. Apay ka day? Umay ka, tamapantay man na nagsaad iti sa bali adiso. Mang Poldo. Agurigurak mat. Gurigurlaan. Agjakit ka. Iti kastakat saan ka malamin. Sanak pa'y akumuyog ita, Mang Poldo. Diyos ke kakiti. Agkurang kami noawan ka. Taasino kumati agpaay a lookout. Madia talaga ti bagig, Mang Poldo. Agbalbaliw ako. Saan? Saan na mabalin? Awan ti sumina iti grupo. Labing itag, Mang Poldo. Saan ka makaumay? Pagbabawyam ti isisinam iti grupo. At dalaki ti dakas ama pasamakan ka. Kalpasan day tuwing operasyon tayo. Isublat tayo day jay asimo. Anya ka di ti aramidan tayo kan kuana, Mang Poldo. Kas iti sigod. Ipak niyo.
Ariglado, Mang Puldo. Day talagayam. May salaabala. Tsyok! Mabigat anton as simumulaga. Kasya iti rumbang aramidan iti asinuman na sumina iti grupo. Mang Puldo. Nadagsan ti dusa ti sumina iti grupo. Tapno awan di pagtuladan ti daduma. Masapol ang madusa na jay asimo mulagat. Day tatirumbang. Ha? Masurunak iti day at tao. Itaaman pa'y akas na ti jar mo, balasang ko. Kasla da parikot mo. Nanang, adamad-madlaw ko kanisimo. Madanaganag. Anya tinadlaw mo kunkwana. Manipod iti may kayo ijay balay anang ipadamag iti maipapan iti bas anasaad. Kasya mo ti madmadlaw ko kankwana. Anya ko mati maipapan iti dayjay. Kanayon ama ikulkulang. Idi adda imawag kankwana. Kasla alos si isan. Kasla adda kabuteng na, nanang. Ha? Anya ko mati pakasagnaran na. Taapay nga apektado iti napasamak. Kwa nanang. Mas dawak pa'y. Taadda nakitak idi. Medyo dakkel agatad iti bulsana. Anya? Dinamag mo kumaa, no sa dino tinangalaan na. Kaya't ka makasarita si mo. Ada ka di rumbang nga ipudnom kada kami. Nanang, agpagganti biyag ko. Ha? Apay? Ibagam tapno maamuan me. Kaya't ko ti agbalbaliw. Ngam ko na ti kakadwak. Nga adda kanudakas ang mapasamak kanyak. Ha? Anya ang grupo ti nakaikamangam. Ti grupo ni Mang Puldo, nanang. Agsaad da iti lugan. Kat samsamon da ti kwarta. Kan bagdag iti pasaheros. Ay, Diyos ko, narabid mo ti kasta? Agbabawi ak, nanang. Agbalbaliw ako, ma. Ngam kabutang ko ti grupo ni Mang Puldo. Tapno saan nga agpagganti biyag mo? Agpakadwa ka kadagiti opisyal ti barangay. Ibagak kadakwada ti naramid mi. Wansi mo, kad ibagayo kadagiti pulis, tasiputan dati pagsaudan manen dagiti agrupo. Agsipot kayo kakadwa. No addamatan awan tayo alugan. Ibalangan tayo manantik kayo. Addamanin kwarta tayo. Kat kalpasan na ito nisimo ti saruno tayo. Ariglado, Mang Puldo. Malas na, tasaan akimuyog. Awan lang arudan kwarta na. Dakes pa'y, ti mapagteng na. Ikan tayo iti dakkel agunguna. Ikan tayo iti gungguna na. Ti itatangad na iti barsa nga at di na oras. Day talang ti rumbeng tapno awan ti pagtuladan ti agin lalaing asumina iti grupo. Sasaor na day dia. Agin lalaing tumang amin. Nai-report mo ka din, tinapasamak. Uwan bagat. Agbas kanu dagiti pulis. Agsibilyan da nga aglugan iti bas. Ay, sigurado nga rod. Nga adda mapasamak arin nupak. Nusan asumuko da Mang Puldo. Kapilitan nga aramiden dagiti pulis ti rumbang. Ipagarup dan to a pasaheros dagiti nakalugan iti bus. Ngam nakasibilyan gayam a pulis. Intun rabi ija inyawag ni Mang Puldo nga ipapanmi kuma. Ay, imbag ta nakaamiris ka, simo. Idi imbaga ni nanang, asan amakali si iti ukom ni Apo Diyos. Nagbutangak. Ismaing kadang kaw ti agbalbaliw. Ay, nasaya at tinaramid mo. Ay, talaga amadi ti kasjay nga aramid. Karo ba? Tanggan niya, ti
padamag ti radyo. Anya ka di ti iririyaw ni Lilia. Agtal na ka. Talingagan tanon niya ti ibagbagana. Nadiliw ka no ti managdakda kasi di rabi ay. Ha? Ipadpadamag ti radyo. Ay, darasang bagat. Ilukat mo ti radyo. Tadenggan ta ti padamag. Wala kay. Sige, tayo nakilukat. Ay, tingata grupo ni Mang Puldo tinatiliw. Ay, sapay ko ma. Tapno sa anak ng agpagad. Nagmalas kitin. Pulis mo't kayam tilinaon ti bas asinaad tayo. Ungarod, Mang Puldo. Mabalod tayo dito'y nagsipngat apagbaludan. Awan pa'y nalawag asilaw. Agkurkuri dumdum. Sinalbag. Nagrigaten ti agyan dito'y pagbaludan. Nyangay itada ito'y. Rehas mo't aminin tinagtungpalan tayo. Urayok ti panakayakar ko. Iti pagbaludan dagiti babae. Sapay nangag ko. Mapagdalusan datay kano iti kanal. Ay sinalbag kiti. Day takit agdalusan iti kanal. Oh? Nagnegosyo tayo lakuman. Ngam tinagsaad iti lugan. Imbaga mga mingagsaad tayo iti lugan. Tinapabasula na. Tauray si kakit nagmayat kamat. Ito, malungsok tayo iti pagbaludan. Kasanon ti pamilyak. Uray siyak mo to. Kasanuda mo ingatan. Agyaman ak iti apo. Tanagbalbaliwak. Kat sa anak akaraman kadamang Puldo. May sa kakumamot analidam ti dalan na, no di ka nagbalbaliw. Naamiris ko. Amay mayat matlaeng no nagbannugan ti aramaten. Ngam timang loko iti pada a tao. Talaga mat. May mayat matlaeng ti panagbiag mo, no saan ka ama nagdakdakas. Pudno day tabagat. Naimbaklangan tanalaglagan ti panusa nga impataw dakan ka. Gapo iti pan nakikadkaduam idi kadagijay ama nagdakdakas. Ay, kat sigurado. Agtali na dagijay iti pagbaludan iti mabayag. Anya pa'y ngay no di kasta bakat. Mismo a pulis ti nakakita kadakwada. Anang saad iti bas. Nabanno ka naglinis iti kasilyas. Nagrikatan. Dumuna ta mailiwak pa yan iti pamilyak. Agbababawi akon kadagiti na aramid tayo akinadakas. Wan nga rod. Grigat gayam ti mayadayo iti pamilya. Pagbabawya mo ti kastoy nga aramid ko. Ano? Tani, ipanda ko ni iya pagbaludan dagiti babae. Hala. Tinasayat nga ramitan tayo. Agsingsingpet tayon. Agbalbaliw tayon. Iti kasta, makaruwar tayo tumatlaan. Liklikan ti agaramid iti may kaniwas, tapno ti biyag, mailisi iti dakas apasamak. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.